Garrái la chaqueta y la bufanda, porque güei viaxamos a un sitiu onde fai munchu cutu. Y como veis, tanto cutu puede provocar que faigamos dalgunes llocures. Banská Bystrica ye una ciudá d'Eslovaquia sitiada a veres del ríu Hron. Históricamente, fue un importante centru mineru dende la Edá Media y qu'alluga numberosos monumentos de gran riqueza histórica y artística. La ciudá, como un centru protestante, fue un focu de conflictu ente los húngaros, los turcos y tamién col papal. En 1620 coronóse equí el príncipe húngaru Gabriel Bethlen. Dempués, la ciudá siguió siendo la tercera mayor n'Eslovaquia según el númberu de gremios. Demientres la Segunda Guerra Mundial, Banská Bystrica tuvo un papel importante na oposición del nazismu, al empezar ellí el llevantamientu nacional eslovacu de 1944. Dende 1950 fue una importante ciudá universitaria. En 1992 fundóse la que ye la universidá más grande de la ciudá, la Universidad Matej Bel.